Zoo no phooj ywg na, pom tas ces kuv thaij ib qho video peb saib ces qaib quaj quaj tim no, kuv nyob tim hauv no na. Ces tag kis no kuv tuaj ces pw pem hauv no, pem hav xyoob no ces pem qhov no ntag ces kuv mus txog pem ces kuv phaum rau ces niag poj ya ces ya tas lawm ces tsis laib cuab na. Ces kuv los ces kawm ib tug qua pem roob, ib tug qua tim no, ib tug qua nram no ces tam sim no los mus tsev xwb na ces kuv tso kuv tus qaib dib peb xauj na. Qua kiag lawm xwb tus no, qua rhe rhe ti na. Qua kiag ntag, qua kuv nyiam tas na, tus no kuv yuav kim kawg los no kwv tij na. Kuv nyiam heev lawm ces lawv taij kuv lawv muag kiag li xwb ntag, nyiam dhau na. Qaib dab na. Nej cov kwv tij paub saib pab saib na, tus no, tus no mas niag txiv mas yog pom ib nkaus tab mas niag maum phem dhau na. Niag txiv mas kuv twb pom kiag lawm, niag txiv mas kuv dawb ntse ib yam no ntag. Niag txiv mas zoo nkauj heev na, niag txiv mas ko tw ua nruam rhees, ntxuam rhees ho siab siab ceg no, niag txiv mas kuv dawb ntse zoo tag zog na, ib me me aiv na, pom ib nkaus na. Ces coj mus ntaus tshwm ces thiaj tshwm ob niag nkaus xwb ces niag txiv cia li ploj lawm, xyov nws khiav hav khaub los li cas na ces qus heev na, niag txiv no, txiv tseem qus ib yam li cov qaib qus tom hav fab xwb. Ces tau ob niag ces tsev no lawv muag ib niag lawm ces tshuav niag no. Ces xyov no kuv lawv muag ces no ces qaib ib xyoos qaib na tab tom zoo dib theev lawm na. Kaum taw ntev na, ntev no. Hnub ntawd kuv coj los qus qus thiab qaib tso na, qaib tsis tau khi dua li na ces kuv coj los ces kuv xyeem khi na tau ib vas thiv nkaus. Ces tag kis no kuv thiaj coj mus sim no qua haib kawg na, qua keej tas tas li. Hais txog qua ces ntshai na, qaib qus teb rhe rhe pem tuaj na. Tab mas deb zog kuv laj laj mus tsis mus. Leej twg nyiam cuab qaib mas los saib no kwv tij na, saib nyiam raug mas khaws txog nqe kuj tso tau na. Qaib dab na, ko tw nyuam qhuav hle ib tug na kwv tij na, ko tw tseem tab tom yuav luag plhis tw sub niag qaib no, plhis plaub lig na. Ib me me aiv xwb na, ib tsis loj na. Muab ntim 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 hnab ces khaub hlab tag li no tag kis no. Nti heev, hnov qaib quaj quaj ces nti kis koog li, maj quaj heev na. Peb xoo no, xav no kwv tij phooj ywg na, twb pom mas nyiam raug mas kuj noog tau, hu rau kuv los tau na, los yog message rau kuv los tau na. Ua tsaug nej pab saib no kwv tij na.